Lam kalangan kamoe nyoe di gampông, Ayah, di antara contoh jih lôn tuan laju ngon Yang Mulia Pimpinan Dayah Teungku Anwar, meusé kamoe dua mah. Di kamoe meuturi, meuturi, Ayah. Tapi meupeugah haba hana meusigoe. Nyan keudroe, lôn keudroe lôn. Mupakè hana cit kamoe. Ya, ni. Tapi tak pernah tegur sapa. Ya. Nyan peue na kira meuputôh-putôh meusyara ataupun cit hana meupeugah-peugah haba ataupun kiban huköm ata nyan kamoe dua. Ya, saboh. Yang kedua, ya. Pertanyaan yang kedua. Geuneuk tanyong antara ileumèe tauhid dengan ileumèe makrifah. Bak ikamoe lawét nyoe pih ka meucawa-cawa bacut lawét nyoe, hana meuturi makrifah nyoe ka. Ya, salah-salah. Na ureueng jak tanyong, meunatéb 2000 jeuet. Meunan. Jadi meunan-meunan ilèe untuk sementara, Ayah, dua boh pertanyaan. Mungkin dengan dua boh pertanyaan nyan dapat udép suasana pengajian tanyoe. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung ta persilakan Ayah untuk memberi jawaban dari dua pertanyaan. Yang pertama menyangkut dengan putus silaturahmi, Ayah. Pertama, silaturahmi nyan peureulèe untuk terjadi rasa ukhuwah lam até, persaudaraan hati. Nyan inti. Pertama ilèe nyang phôn keu karabat. Man lam hal nyan, cara menjaga silaturahmi nyan, cara jaga ata nyan, nyan sesuai lagèe aturan idéh ju. Meunyoe nyan persahabatan, jaga huququs suhbah. Meunyoe nyan ukhuwah, jaga huququl ukhuwah. Meunyoe nyan jiran, jaga huququl jar. Ha. Meunyoe nyan sadik, ma'arif kheun, jaga huququl ma'arif. Artinya, ada sahabat, ada teman dekat, ada kenalan, ada ukhuwatul Islamiyah. Jadi, cara jih, etika nyan jaga. Nyang keu ngon nyan cara silaturahmi. Ha, etika. Karena keujeuet lam agama nyoe kan leungkap. Leungkap geupeugah idéh lam agama. Jadi lam kitab tasawuf nyan, peugah di idéh na huququz zaujain. Hak dan kewajiban suami istri. Huququl walid, hak orang tua, kewajiban bagi anak. Huququl walad, hak anak, kewajiban bagi orang tua. Ha, nyan jaga interaksi nyan. Oleh nyan na jiran. Huququl jar. Lheueh nyan jiran nyan, kadang-kadang lheueh jiran Islam lom. Huququl ukhuwah, persaudaraan Islam. Tamah. Oh, lheueh nyan, nyan karabat lom, adoe aduen lom, lheueh jiran adoe aduen. Hinan meusapat huququl qarabah. Jaga adat nyang mandum, beuna ileumèe. Nyang keu meunan jaga. Ha. Cuma peue peugah haba sabe-sabe, kon cit. Idéh peue ziarah sabe-sabe. Nyang geujaga wasatiyah, keseimbangan. Zur ghibban, tazdad hubban. Jadi, peue kheun ziarah jarang-jarang, tambah cinta. Bèk jarang that putôh. Bèk rapat that pih bosan. Jaga. Nyan jaga keseimbangan, ya. Ha. Jadi jaga ata nyan sagai mandum. Maka wajéb tanyoe, nyoe geutanyoe udép lam lingkungan publik, na jiran, beuna ileumèe jiran, ileumèe agama. Boh inoe na tanya. Mandum taudép na jiran tanyoe, tapi hana tuwoe meurunoe ileumèe teuntang tetangga, hak-hak tetangga. Hana soe peurunoe. Ya kan? Hai, ka hana soe peurunoe, na soe peurunoe. Tameurunoe pih. Lheueh nyan meunan cit na keunalan, beda ngon teuman. Geutanyoe takheun pertemanan, padahai nyoe idéh na beda antara suhbah ngon ma'arif. Orang yang kita kenal, nyan na hak cit. Na ureuëng nyang taturi, teuh hak ureuëng taturi. Na nyang sadiq geukheun, teman nyang paleng dekat, nyan na hak lom, na beda jih cara hadapi. Ha. Jadi na lom kadang-kadang jiran, tapi kon ureuëng Islam, na hak cit. Sehingga meuseu na Yahudi geuniréng rumoh tanyoe jiran, nyan harus bersikap baik. Lakukan hak-hak jiran. Keujeuet ureuëng Islam cukôp gét meunyoe gamai keu Islam. Cukôp gét ureuëng. Cuma uroe nyoe ureuëng Islam hana muphom Islam saboh. Hai muphom bak seumayang tok, di dalam aspek kehidupan hana meurunoe. Ha, taseumayang dak meurunoe, paih doa seumayang. Tetapi aturan-aturan kehidupan antar sesama nyoe hana sempurna. Nyoe jadi masalah. Ha. Bak sikula tan, kadang bak beuet pih hana peurunoe. Hai tanyoe kadang-kadang laloe teuh tapeurunoe meurunoe seumayang, tapike ka seuleusai. Padahai ileumèe-ileumèe laén nyoe payah meurunoe. Jadi jawaban jih keu idéh ju. Kon watèe hana peugah haba nyan sombong. Na hana peugah haba kon kareuna beungèh. Kon kareuna benci. Hai kareuna jiôh-jiôh tinggai. Nyan hana peue-peue. Cuma nyoe uroe nyoe kon jaga adat. Hana meurumpok jak ngon fisik. Komunikasi ngon HP. Pokok jih na tegur sapa, jaga hubungan. Nah, meunan. Nyang keudua peue bunoe? Masalah makrifah ngon ratib 2000. Oh, kon. Makrifah nyan, kan, ata hasil dari mengamalkan ilmu. Makrifah nyan, nyan persoalan ilmu rasa. Ilmu rasa tanya. Kon ilmu teupeue. Ilmu rasa nyan han jeuet tapeurunoe. Ha. Pajan geuteu'oh watèe geurasa. Inan meunoe, apui hana bak droe, neuteu'oh peurasa tutong bak gob. Tapi meunyoe neupeugah apui nyan tutong, teu'oh? Teu'oh, tapi peurasa tutong tateu'oh? Hana. Jadi meunyoe berarti, meunyoe ilmu, ilmu gaya biasa, nyan ilmu teupeue keuh. Ha, lagèe teupeue apui tutong ngon ureueng rasa tutong, na beda? Ha, rasa tutong nyang ka trok bandingan jih tingkat makrifah. Sekedar teupeue tutong gohlom teuntèe rasa tutong. Meunan cit nyan ilmu zuki. Ureueng yak tanyong-tanyong, yak bahas ata peurasaan, rasa nyan, nyan salah. Han mungken geujelaskan lé ureueng nyang rasa. Peureuséh lagèe geupeugah, ureueng buta yak tanyong warna. Ada tapeuleumah, ada teu'oh. Ha. Meunan cit ureueng yak bahas makrifah, tapi gohlom trok, nyang geuyue bahas peue? Droen meureuti-meureuti laju, ibadat-ibadat laju, peue nyang geuyue lé Allah nyan peubuet laju. Ha, watèe taamalkan atra nyan, dudoe neupeutrok lé Allah, "Man amila bima alima, warasahullahu ma lam ya'lam." Dasar phon beuna ileumèe untuk beramal. Nyang trok keupada makrifah lewat amal, lheueh taamal ilmu, dudoe barô trok keudéh. Ha, dan jih nyan ileumèe rasa. Oh, kan? Ya, kadang-kadang meuileumèe dasar hana bèrèh, kiban makrifah. Ha, ureueng peugah-peugah makrifah, nyan kon. Nyan peureuséh lagèe geupeugah lagèe nyan, yak tamong sikula SMA, meu-SD gohlom na, gohlom lheueh. Nyan hana beutôi. Teunang ureueng geupeugah nyoe keu lôn peutamong droe peurunoe, peutamong sikula SMA, keu ureueng nyang gohlom tamat SD. Nyan pih hana padé sabit sikula SMA nyan. Masa ureueng-ureueng hana tamat SD pih jeuet tamong keunan. Jih na tahapan.